rêve d'artiste. Parfois j'ai le désir d'une sœur bonne et tendre, d'une sœur angélique au sourire discret, sœur qui m'enseignera doucement le secret de prier comme il faut, d'espérer et d'attendre. J'ai ce désir très pur d'une sœur éternelle, d'une sœur d'amitié dans le règne de l'art, qui me soit réveillant ma lampe très tard et qui me couvrira des cieux de sa prunelle, qui me prendra les mains quelquefois dans les siennes et me chuchotera d'immaculés conseils avec le chant mêlé des voix musiciennes, et pour qui je ferai, si j'aborde à la gloire, fleurir tout un jardin de lys et de soleil, dans l'azur d'un poème offert à sa mémoire. Caprice blanc, l'hiver, de son pinceau givré, barbouille au vitre, des pastels de jardin de roses en glaçons, le froid pique de vie qui relègue aux maisons, mélodie, canari, le chocobélitre. Mais la petite mise en berline s'en va, dans son véturin blanc, une ombre de fourrure, bravant les tempéries et les âcres froidures, et plus d'un, à la voir cheminer, la rêva. Sur des chevaux semblants et sa voiture aussi, menée de francs par un cockney, flingue sur siège. Leurs sabots font des trous ronds et creux dans la neige. Tous les cieux s'enfarinent en un soir obscurci. Et elle a passé, tournant sa prunelle câline vers moi, pour compléter alors l'immaculé de ce décor en blanc, bouquet dissimulé. Je lui jetai mon cœur au fond de sa berline. Placez, reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle des lames des cheveux aux lames du ciseau, pour que j'y puisse humer un peu de chant d'oiseau, un peu de soir d'amour né de vos yeux de perles. Au bosquet de mon cœur, en des trilles de merle, votre âme a fait chanter sa flûte de roseau. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle des lames des cheveux aux lames du ciseau. Fleurs soyeuses au parfum de rose, lis ou perle, je vous la remettrai, secrète comme un sceau. Fils en Éden, au jour que nous prendrons vaisseau, sur la mer idéale où l'ouragan se ferle. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle. Un Robin des bois. Pendant que nous lisions vers terre au fond des bois, hier s'en vint chanter un robin dans les branches, et j'en saisis vos mains blanches, et je vous ai parlé d'amour comme autrefois, mais vous êtes resté insensible à ma voix.
muette où je n'avais des affections franches, quand soudain, vous levant, courant dans les pervenches, ému et m'appelant, vous m'avez crié, vois, voici qu'était tombé du frissonnant feuillage l'oiseau sentimental frappé dans son jeune âge et qui mourait sitôt, pauvre ami du printemps. Et vous le pleuriez, regrettant sa romance, pendant que je songeais, fixant l'azur immense, le Robin et l'amour sont morts en même temps. Aimé d'amour, voici que verdit le printemps, où l'heure au cœur sonne 20 ans. La rivarie la l'arrêt. Voici que j'ai touché l'époque où l'on est là d'habillé en loques. Au gentil sieur il faudra ça, la Larry. Jeune fille de bel humour, la rivarie la Larry. Soyez blonde, brune ou châtaigne, et les yeux couleur lointaine, la rivarie la Larry. Des astres bleus, des perles roses, mais surtout, pas de voix morose, belle de liesse. Il faudra ça, la Larry. Il faudra battre un cœur de joie, tout plein de gaieté qui rejoint. La rivarie la Larry. Moi, j'ai rêvé de celle-là, au cœur triste dans le gala. La rivarie la Larry. Comme l'oiseau d'automne au bois, ou le rythme du vieux bois. Un cœur triste. Il me faudra ça, la Larry. Triste comme une main de Dieu, et pure comme les yeux de Dieu. La rivarie la Larry. Voici que vient l'amour de mai. Vivez-le vite, de cœur gai. La rivarie la Larry. Il tombe tôt les jours méchants. Vous cesserez aussi vos chants. Dans le cercueil, il faudra ça, la Larry. Belle de 20 ans au cœur d'or. L'amour, sachez-le, tout s'endort. La rivarie la Larry. La belle morte. Ah, la belle morte. Elle repose. En Éden blanc, son ange la pose. Elle sommeille mille et pervenches, comme en une chapelle au dimanche. Les cheveux sont couleur de la cendre. Son cercueil, on vient de le descendre. Et ses beaux yeux verts que la mort fausse feront un clair de lune en sa fosse. Thème sentimental. Petit vu un soir me sourire dans la planète des bergers.
Tu descendais à pas légers du seuil d'un château de porphyre. Et ton œil de diamant rare éblouissait le règne astral. Femme, depuis, par mon val, femme, pour marbre de Carrare, ta voix me hante en son chargé de mystère et fait mon martyr. Car toujours je te vois sourire dans la planète des bergers. Amour immaculé. Je sais en une église un vitrail merveilleux, où quelque artiste illustre, inspiré des archanges, a peint d'une façon mystique, en robe à franges, le front nimbé d'un astre, une sainte aux yeux bleus. Le soir, l'esprit hanté de rêves nébuleux et du céleste écho de récitals étranges, je m'en viens la prier sous les lueurs oranges de la lune qui luit entre ses blonds cheveux. Telle sur le vitrail de mon cœur je t'ai peint, ma romanesque aimée, ô pâle et blonde sainte, toi, la seule que j'aime et toujours aimerai. Mais tu restes muette, impassible, et, trop fière, tu te plais à me voir, sombre et désespérée, errer dans mon amour comme en un cimetière. Le missel de la morte, ces missels d'ivoire que tu m'as donné, c'est tout lisse fané, qu'est sa page noire, où legs émanés de pure mémoire, quand tu m'as donné ce missel d'ivoire. Tout longtemps de gloire en lui surrené, survie éternée. Quel lacrymatoire, ce missel d'ivoire. Château en Espagne. Je rêve de marcher comme un conquistador, haussant mon labarum triomphal de victoire, plein de fierté farouche et de valeur notoire, vers des assauts de ville autour de bronze et d'or. Comme un royal oiseau, autour, aigle ou condor, je rêve de planer au divin territoire, de brûler au soleil mes deux ailes de gloire, à vouloir dérober le céleste trésor. Je ne suis espadard, ni grand oiseau de proie, à peine si je puis dans mon cœur qui guerroie soutenir le combat des vieux anges impurs. Et mes rêves altiers fondent comme des cierges devant cet lion éternel aux 100 murs, la ville de l'amour imprenable des vierges. Chapelle de la morte. La chapelle ancienne est fermée.
et je refoule pas discret les dalles sonnant les regrets de toute une heure parfumée. Et je t'évoque, ô bien-aimé, épris de mystiques attraits, la chapelle assume les traits de ton âme qu'elle a humée. Ton corps fleurit dans l'autel seul, et la nef triste est le linceul de gloire qui te veut entière. Et dans le vitrail, tes grands yeux m'illuminent ce cimetière de doux cierges mystérieux. Beauté cruelle. Certes, il ne faut avoir qu'un amour en ce monde. Un amour. Rien qu'un seul. Tout fantasque soit-il. Et moi qui le recherche ainsi, noble et subtil, voici qu'il met à l'âme une entaille profonde. Elle est hautaine et belle, et moi timide et laid. Je n'ai pu l'approcher qu'en des vapeurs de rêve. Malheureux. Plus je vais, plus elle s'élève et dédaigne mon cœur pour un œil qui lui plaît. Voyez comme, pourtant, notre sort est étrange. Si nous eussions tous deux fait de figures échanges, comme elle m'eût aimé d'un amour sans pareil. Et je l'eusse suivi en vrai fou de Tolède, au pays de la brume, au l'onde du soleil. Et le ciel m'eût fait beau, et qu'il eût fait laide.